Hello. Good morning, everyone. You may feel a little bit different now because today we are using a new platform for conducting our class. So we moved to Microsoft Teams. Okay, but anyway, it's the same. It's the same thing. And as you know now, is today, as you may have seen already. So as today, as usual, so we are conducting an online class. So please feel okay. Just go and fill out the form about how you access this class and where. And today we are having the first test. The first test, you may have seen the test blueprint already. So the test will begin soon. Okay. And as you may have known already about the details, so it's gonna be 1.5 hours, and after the test, we're gonna have some of the lessons, some part of the lesson after the test, because as you know that we have quite a tight schedule on Wednesdays, and we have lots of quite a number of national holidays. So in this way, so we can just, so we don't have to make up any classes upon any national holiday. Okay? Are you following what I'm saying? Are you there? Yes. Yeah. โอเคนะครับก็วันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่เนาะนะครับแต่เดี๋ยวเราก็มันก็ไม่มีอะไรทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแหละนะครับแต่อันนี้มันก็เป็นแค่แพลตฟอร์มใหม่แพลตฟอร์มนึงนั่นเองซึ่งก็แน่นอนเราเรียนออนไลน์อยู่แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำฟอร์มตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ formative test ตัวแรกเองนะครับซึ่งพวกหนูก็จะรู้รายละเอียดที่ได้โพสต์ไปแล้วเนาะว่าข้อสอบเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วจากนั้นแล้วเราก็จะหลังจากสอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีเรียนต่อเนาะนะครับเพราะว่าตารางมันก็จะแน่นๆหน่อยนะสำหรับวันพุธนะครับเพราะว่ามันโดนวันหยุดหลายวันนั่นแหละนะครับทีนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปเมคอัพหรือว่าไปทำอะไรตรงส่วนนั้นเราก็เรียนตามตารางไปนั่นแหละนะครับโอเคถ้า if you are feeling ready for the test นะครับ you can start adjusting your camera and then turn on everything นะครับ turn on the camera and adjusting the position angles and all everything so you may start now ถ้าพร้อมที่จะนี่แล้วก็พร้อมที่จะสอบแล้วก็จัดการเลยครับเหมือนสอบปกติเลยจัดการได้เลยครับ
อาจารย์ค่ะ ครับครับ มันขึ้นว่า video sharing is disabled by the administrator ค่ะ มันอันนี้หนูแชร์สกรีนมาเหรอครับ ไม่ต้องแชร์สกรีนเนาะ ไม่ใช่ค่ะ เลือกกดวิดีโอมันไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอันนั้นไม่ได้เซตอะไรเลยเนาะแค่เปิดวิดีโออย่างเดียวนะครับ ลองดูสิได้ไหม Okay, so you are seeing the screen, right? เห็นครับอาจารย์ Okay. Okay. I think everyone is here now, right? We are having like 20 total. We have 23 people, 24 people. I think is everyone here. So are you guys ready? Okay. Do you want to start the test? As you know, it's gonna take you 1.5 hours. Now you have 1.5 hours to finish all the test. นะครับ There are 30 items in the test and it divided into 3 parts. And each part measures different aspects, including vocabulary, grammar, and reading. Okay. Are you ready? พร้อมแล้วครับอาจารย์ All right. So I'm gonna post the test and see you in 1.5 hours. Good luck, everyone. อาจารย์ครับเหมือนมีเพื่อนรันสีบอกว่ายังเปิดกล้องไม่ได้เลยครับ อ๋องั้นรอก่อนไหมรอดูได้เนาะ
คุณโอเคหรือยังเลยคุณยังเข้าไม่ได้เพิ่งเข้ามาด้วยเนาะแป๊บหนึ่งนะ Okay, so I believe everyone is ready. Now I look at you guys and you guys feel like, oh my God, when is gonna happen? Okay. All right. So I'll just post it, and then also I'll see you in 1.5 hours. Okay. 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 Good luck, everyone. Okay. No worries ครับ
อาจารย์ครับขอถามเรื่อง reading หน่อยได้ไหมครับ ว่ายังไงนะครับ คือเหมือนข้อแรกอะที่อาจารย์ถามว่า what are the three most common reason why a person get a tattoo ครับ คือมันตอบได้ข้อเดียวเหรอครับ ใช่ครับ ทุกอย่างตอบได้ข้อเดียวครับ แต่แบบมันมีใน passage หมดเลยไม่ใช่เหรอครับ มีอีกข้อหนึ่งด้วยค่ะอาจารย์ ใช่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเค ลองดูครับผม
อาจารย์ครับ ข้อ Media Image นี่ก็ตอบได้หลายข้อหรือเปล่าครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนไทป์เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับลองดูแล้วกันครับไม่มีปัญหาครับ อาจารย์พูดอีกทีได้ไหมครับมันนี่พอดีไม่ได้ยินไม่ครับครูแค่เปลี่ยนระบบ choice ให้แบบไม่ต้องเป็น multiple choice ครับครูเปลี่ยนตรงด้านหลังนิดนึง
อาจารย์ครับ reading ข้อ 4 อาจารย์ยังไม่ได้แก้นะครับ reading ข้อ ครับ ข้อที่ถามว่า media image are linked to อะครับ มันตอบได้ 3 ข้อเลย 4ครับแก้ไปแล้วครับ แก้ช้อยให้แล้วครับ ถ้าของผมยังไม่ขึ้นเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ อาจารย์คะgrammar part 2อะข้อแรกอะค่ะ มันคือ at your arm หรือเปล่าคะ อะไรนะครับ grammar part 2อะข้อแรกอะค่ะ ทำไมมันมีปัญหาตรงไหนเอ่ย ในคำถามอะค่ะ why don't you get a doctor แล้วก็ ทำไมล่ะครับคำถามทำไมล่ะครับคุณต้องถามก่อนคิดว่ามันแปลกๆ ไม่แปลกอะครับ มันแปลก โอเค มันแปลกมันแปลกยังไงอะครับ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คือสงสัยถามได้นะครับคงไม่มีปัญหาอธิบายให้ฟังได้คือ แต่ต้องถามนิดนึงว่า มันแปลกหมายความว่าแปลกในมุมของหนูคือแปลกยังไงครับอ๋อเข้าใจแล้วลองกด refresh ดูนะครับ
So we are approximately 20 minutes, okay? I believe that most of you guys have already finished. Huh?
I believe that you guys can take a break, okay? And we can return and see each other by 10:40. Sounds good? Okay.
Hello, are you back?ๆครับอาจารย์ กลับมาแล้วเนาะ ครับกลับมาแล้วครับ Okay, so welcome back. So I believe that the test wasn't too difficult for you guys anyway. Good. Okay. And for today, we're gonna talk about a little bit about some parts of Unit 5 first. So then we're gonna talk about the brain power. Okay, we're gonna go through some of the contents in this unit just a little bit, and we can continue with that next week. Okay, because when we are talking about brain in this unit, okay, if you see it calls brain power here, okay, and when we are talking about brain, what do you guys think about brain? What's the idea you think about brain? is complicated. Okay, it's complicated. Okay. And in general, when we are talking about brain, what is it generally used in your opinion? I think it's used for thinking and control our body. Okay. So mainly, as everybody knows, now everybody knows that we use brain to process things, right? And we use brain. General idea is that like we use brain to process things, and we use it to control, to control parts of our body, and also that if we're talking about brain as well, so we can talk about memory, if we can compare brain, so the brain is kind of like similar to the storage, I would say, that we can go back and look at things that store in the room or in the box, something like that. Now, if you can compare just like that. So when we talk about memory, if you look at the passage here, okay, when we talk about brain, so we used to memorize things, right? We used to memorize things, but when we memorize things, so when you forget something or when we watch something and when we put something there, we have put something there. So in general, we just have to go through of it, right? We go back there and then we look at it.
So I just want you to skim just a little bit and then we can talk about this in the passage. Okay, I'll give you about 2 minutes to skim through it and then we can discuss just a little bit about this. So how do you feel after reading the text? Does it reflect anything? So you might have seen, as I told you in the, at the when we first started the unit, that just like when we are talking about brain, so brain is just like the box, the storage, the memory, the place that you can just put all the memories, all the things, all experiences that you get through, just put it in there. And yeah, if you look at in the text, so the text they have like two different where we are talking about brain. So as we know, we used to think, right? As your friend said, we used to think and we used to control. And another ability that we can use the brain, just in general, we used to memorize things, right? Now when we used to memorize things, according to the text, if you recall from that, so according to the text, there are people to memory, right? When you recall that. So the first thing is like a picture memory, and the second thing is the mean to retain words by using image, right? So do you think you guys are having this type of memory, like visual memory? I'm asking like when you want to retrieve your experiences, recall your memory to
retell something or to reminisce to what else? Yeah, to rethink about something. So basically, how do you think about it? You think about it's just like the pictures come to your mind first, or you just use the other senses in order to help you recall your memory. When you want to recall or when you want to retrieve some information back that has been stored in your brain or in your mental inventory, something like that. How do you retrieve them? Do any pictures related to your retrieval process or something like that? Okay, anyway, that's just like that because as we know now, we use our brain to memorize things, right? So in this case, so you can expand, you can use the brain to read a lot of things as in the focus in this unit. So we are talking about using lots of words that starting with we. You may have known already that when you see the words that starting with we, so it means that you something again, right? So that must be like the place, or that must be the source of it, and then you just keep doing it again and again. But it depends on what you want to read it. Okay. So there's a lot of read in the text. So if possible, so let's do this just a little bit. Can you just look at the text and then, okay, and then you choose the correct meaning of each word that you came across in the text. Okay, I'll give you about 5 minutes to finish the thing. Okay.
Okay. So, do you get anything to share with the class regarding all the answers here?ข้อหนึ่ง So there A are, yes. ข้อหนึ่ง A repeat ค่ะ Okay, so repeat, right? Say or do something at the second time. Repeat, okay? So when you get repeat, so the second one is remind, okay? So we have 5 pairs, huh?3A ตอบ retrieve อะครับ All right, so you said bring or get back something. So retrieve. And another one should be retain. All right. 2A recall ค่ะ Okay, if you remember something, so you recall and you refresh to be reminded. Okay. 4A ข้อ ตอบ 4A เอากันเลย All right, so number 4, enjoy remembering and talking about the past is reminisce ค่ะ okay, reminisce. All right, and make something stronger, reinforce.ข้อ 5A recognize นะครับ All right, so remember somebody, something. When you see or him there again, so you recognize and recorrect to remember somebody that making special effort to remember. Okay, so let's have a look. All right, that's great. So you got everything. Okay, so repeat. Now you do something again, and you remind, right? Remind. So cause someone to think of something. Okay, recall, remember something, and refresh, be reminded. Retain, have it. Now retain, keep something. Okay, and retrieve, just go back and get it. And reminisce. So just like you think about the past and then you enjoy about it. And reinforce, to support. You support something, and recognize is remember when you see them again, they recognize, but recollect. So there's something that's special effort to remember, to recorrect something. Okay. All right, thank you. So you know now, basically, when we talk about brain, right? So we read something from the brain, right? Retrieve, recall, remind, read, whatever. Now that this use a lot of, that's the thing, that's the perk of the brain, right? Because and our body that we can just like, okay, retrieve something from the brain, that we have like the large storage in our body, right? And if you see that when we're talking about repeat, recall, retrieve, we recognize, reminisce, recollect, and all those things. So we're talking about situation that happened in the past, right? There are many situations in the past that we can retrieve, we recall from the brain. And when we're talking about the past, so there are many situations happens, right? And many situations happens that when we are talking about the past, so like, okay, situation happened, like you did this, you did that, you did that, you did that. But if something repeatedly happened in the past, or something appeared substantial in the past, so you could remember about it, right? That's the thing that, okay, because in our life,
obviously we do things like we are running on the treadmill, right? Like we are like the lab mouse, right? We do things repeatedly in our daily life as well. And then when we talk about that, so we can refer back to the past as well. As you may have known that we do things here, so we just like we see everything like as a pattern, right? We don't want to change that, and we tell them, as you guys all know already, when we talk about that, so we talk about like using something that present, right? When we talk about we talk because when we are talking about language or when we talk about telling stories, so we think about time. When we think of period of time as well, that's quite important in this language, because in English and other Romance language as well, so time is quite important about that. And when we talk about things in the past, so obviously you know that we use past simple in general, right? But when because now we are talking about brain. When we are talking about brain, so basically we're talking about something that we can read, we can redo, we can retrieve, we can do just that. So in the past, the situation in the past is quite substantial, but sometimes it's more like the it's how can I say, it's repeated, right? And in this case, I just want you to give you just some ideas about that. In this case, so when we talk about things in the past, so you know that it obviously you use past simple to talk about it, past words about it. But if we talk about like something repeatedly happened in the past, so we're gonna use these two more words here to help you signify, tell people that it's not just only general situations or actions in the past. It's more like the habits or it's more related to yourself and related to your habits. Okay, when we talk about past habit, we can use two main words or two main groups of words that we can use. We use the word used to here and would. And I would give you that be careful about used to here. Used to here, we treat it as we treat it to a certain extent, it's more like a helping verb to signify that it's about past habit, okay? Because we have another used to as well, okay? That's another used to. It's just like we directly add the word used to as used as a verb to address an action or the act of use something. But used to here, we used to metaphorically refer to the habits. So if you look on this one, okay, when we are talking about used to and would here, so basically when you use these two words here, so we talk about habits in the past, but we can use both of them to talk about the habit that repeatedly in the past, okay? But if we want to talk about just specific or situation in the past, we opt to use past simple instead. Okay, basically we use past simple, used to and would to tell about situation in the past, and we can use to talk about habits as well. But if you use, mostly if you use like used to or would, they signify more likely that you repeatedly did something in the past. Okay,
นะครับเราก็จะพูดถึงวันนี้เราก็จะพูดถึงว่าในส่วนที่เรามองเห็นก็คือว่าถ้าเราพูดถึงสมองใช่ไหมสมองก็จะพูดถึงสิ่งที่เราแบบจะต้องไปดึงกลับมาเนาะอะไรก็ได้ที่เราสามารถดึงกลับมาได้นั่นเองเนาะก็จะมีคนที่เรามีวิธีจำที่มันต่างๆกันมีเข้าไปทำหลายๆ activity ต่างๆมากมายใช่ไหมครับว่าเราใช้ทำ activity อะไรได้บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ดึงมันกลับมาดึงข้อมูลดึงความจำมันกลับมานั่นเองแต่ส่วนหลักๆก็คือเราก็ใช้ brain ใช้เป็นเหมือนกล่องเก็บของอะเนาะแล้วเราดึงอะไรออกมาใช่ไหมครับมันก็เป็นของที่ถ้ามันเก็บเข้าไปแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นเก่านั่นเองใช่ไหมซึ่งที่เรารู้กันว่าถ้ามันเก่าอะไรพวกนี้ในทางที่เป็นทางหลักไวยากรณ์นิดนึงก็คือเราก็ต้องใช้อะไรที่พูดถึงอะไรที่เป็นอดีตเข้ามาใช่ไหมครับที่เราใช้ตรงนี้เนาะแต่ตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปเนาะก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ก็คือมันก็จะได้ดีเทลอะไรมากขึ้นในการที่ใช้ used to ตรงนี้เนาะนะครับมันก็จะมี would กับ used to เนี่ยที่เราจะใช้ในการที่จะบอกนิสัยในอดีตนั่นเองนะครับแต่นี้มันก็จะมีเซนส์ของมันด้วยนะว่า when we are talking about this one when we use these set of words no? to signify your habit so it gives people ideas that you no longer practice such habits in the present okay so this one just it means that you are referring to something in the past only no that's the sense so maybe when you talk about that so you don't need to explain something further so people can slightly interpret that okay no more for this one no you don't have you don't do you don't go you don't eat you don't whatever no you don't whatever you mention choice of words that you use anymore เนาะก็คือถ้าเราใช้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บมันก็จะสื่อได้เลยเนาะว่าแบบไม่แล้วปัจจุบันไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่ใช้ตรงนี้แล้วนั่นเองสิ่งที่เมื่อกี้ที่ครูบอกเนาะก็ต้องระวังไว้นิดนึงก็คือ use ตัวนี้แหละเนาะนะครับ use to ตัวนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้สื่อเนาะมันไม่ได้สื่อว่าในตัวนี้คือหนูต้องดูอะไรมันจะดูได้มันต้องดูจากบริบทแหละนะครับว่าสิ่งที่เหลือที่มันตามมาเนี่ย use to ตัวนี้จะสื่อว่าเป็น show past habit หรือเปล่าว่าเป็นการที่เราสื่อว่า verb ตัวนี้เป็น action ในการทำอะไรในอดีตหรือเปล่านั่นเองนะครับต้องระวังดีๆเนาะเพราะว่ามันจะมี used to อีกตัวหนึ่งนะอย่างเช่นmy mother used ตัวนี้มันก็จะล็อกไว้เลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งไปเลยอันนี้ครูก็บอกไว้แล้วกันเนาะมันจะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งถ้า used to ในโครงสร้างหนึ่งนะครับก็คือมันจะเป็น used แล้วตามด้วย something หรือ someone เนาะตัวนั้นนะครับก็คือเป็นการที่แบบเรา treat สิ่ง I treat something เนาะอย่างเช่น my mother used tongs use tongs to pick up some food from the tray something like that เนาะอันนี้มันไม่ใช่เป็น habit แล้วนะครับมันเป็นลักษณะที่มันสื่อถึงว่าเป็นการใช้เป็น action มากกว่าโอเค Are you followingครับอาจารย์ Okay, no? So I hope you can just distinguish them, no? But you can use this one if we are talking about this. So there are many, no? Many activities, many words that we can use here, and we can help you to recall, to retrieve, there are lots of activities and words that you can use it. Now, including this group of words that you need to remember or memorize, because in this unit we are talking about this one as well. Because
as you see lots of big words like re something, so that's just like a clear cut. That's another easy way, right? Because we find words in dictionary and then we find like we find all the words that we can use, not single word that can give you meanings, right? But when we are talking about meaning, there are lots of words that can signify, and that's quite subtle, I would say. That's quite subtle, no? Because when we are talking about this aspect, because when we talk about brain, so we have to use it to memorize things, right? And when we talk about this, so you might have been familiar with these kind of sets of words, okay? And it gives you different meanings, no? So this set of words, they are phrasal verbs, okay? Because when we talk about brain, so we can use our brain to do lots of activities, right? And we can express our activities in different forms, in different kinds of words. And another form is that you see, we express words in form of the something, right? We use the prefix to attach something. And on the other hand, we can use these phrasal verbs to express. Now you may be familiar with that because phrasal verb is very common in spoken language, okay? Because it's easy to speak, but sometimes it's slightly difficult to retrieve or say you can easy to recognize them, right? Because these words you can see already, but sometimes when it comes to using this word, there are many ways. Now you can split them, or you can just use them. Some of them, there are 3 types. Now when we are talking about phrasal verbs here, I'll just give you general because I believe that you know phrasal verbs already. No? When we are talking about phrasal verbs, there are 3 types. One is that they go together. Another one, so they go separate. Okay, and either they go together or they go separately. There is no change of meaning. Okay, that's the how you use phrasal verbs. Okay, and I would say obviously if you look at all these words, so you might have been familiar with them, but for those who are not familiar with that, so I would say that's the only way that you can use to memorize all phrasal verbs. You have to use and memorize them. That's the only way. Okay, but some of them where you can just recall from words that you might have seen, like these words, and then you can guess. Now you can guess from looking at them. Now looking at the first word. อันเนี้ยนะครับก็คือที่เราใช้สมองแล้วเราก็ต้องจำอยู่แล้วแหละนะครับซึ่งครูก็จะบอกทริคไว้อีกอย่างหนึ่งนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นการใช้คำนั่นแหละเนาะนะครับเราพูดถึงอะไรเยอะๆในบทเนี้ยมันก็จะพูดถึงการที่เราต้องจำคำจำนู่นนั่นนี่เข้ามาเพราะว่ามันจะมีแอคชั่นที่มันเกิดทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตเนาะอดีตเยอะๆอะไรขึ้นมานั่นเองนะครับคำพวกนี้เขาก็จะมันก็จะสื่อเนาะมันก็จะสื่อ these are if you want to memorize these group of words เนาะso it's easy just like the action that can help you to memorize things in this case no right because you have like look up picked up drop out no keep up sign up note down no something related to action that related to your perhaps in the past no this one you can use that นะครับ but ถ้าเราพูดถึง phrasal verb เนี่ย phrasal verb มันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับถ้ามีหลักการที่จะต้องทำจริงก็คือแค่จำแล้วก็ใช้นะครับแต่ phrasal verb จะมีด้วยกัน2แบบเนาะ
เป็นแบบที่สามารถแยกออกจากกันได้กับแยกออกจากกันไม่ได้แค่นั้นเองเวลาใช้ ซึ่งจะรู้ได้ยังไง ก็ต้องเห็นต้องผ่านตาและต้องใช้ มันก็คืออยู่ก็ต้อง go through นะ go through ก็คือ you have to see นะครับ and then recall and retrieve from what you have seen เนาะ but I believe that you might have been familiar with these things already นะครับมันก็เป็นเซตที่ก็จะต้องแบบตามมอลแหละเนาะนะครับแต่ก็จะเป็นเซตที่เขาให้มาที่มันจะเป็นคำที่แบบเกี่ยวกับ activity ที่เราช่วยเราจำได้เนาะว่าแบบเป็นกิจกรรมที่เราทำอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็น vocabulary ที่มันก็จะนี่เนาะนะครับเดี๋ยวเราก็ลองมาลองใช้มาลองดูกันอะไรแบบนี้เนาะนะครับ Are you following? Am I going too fast? Can you retain all the things that I have been going through? Can you keep up with that? Can you follow it? Yes. Yeah, it's not that too heavy, right? It's just like the it's more like we are I refresh your memory, right?ใช่ครับอาจารย์ Okay, so that's good, huh? Because there's a lot of things to memory, you know, right? That's and when we talk about these things, so that's like the because we talk about all the thing as well, because when we are talking about brain as well, right? Brain, we are not using our brain to memorize things or right? We also use our brain to recall things in order to help ourselves learn, right? And we can learn from that as well. Now we can use our brain to learn things like the constructing things, learn language as well, right? And also we can use the brain to memorize this thing as well. And it's quite this one, as we know that we are talking about the different kinds of phrasal verbs, right? And when we use verbs as well, you cannot avoid that when you see verbs. So you cannot avoid that. You have to encounter or you have to see verbs that come with something, right? In the structures of that. Because this one, I'm trying to structure all the things together, no? So we are talking about verbs. So there are many kinds of verbs because we have to talk actions, right? When we talk about a lot of actions, so we are talking about repeated action as well. And when we talk about these words, so we talk about this one as well because there is no way as well. So you may recall that when we want to express about our action, another way that we can use, we express by using verb with ing and verb with infinitive. There are some slight I would say there are some hint or implication when you use this one as well, okay? As you know, when we are talking about, when you see, no, you can recall very easy, right? When you started, I would say like when you started learning tenses, so it gives you some general, right? It gives you general like the
that if the words that end with ing you can recall. Now you may recall just that. Now you may recall and repeat what you have been what you have stored in your mental inventory, you know. Like if you recall, like if you see ing, right, it gives you the sense to a certain extent, no? It gives you the picture. You can reimagine, no? Like it gives you like the action that currently, I would say, like it's ongoing, right? It's continue, right? It continues, it continuous. But when we are talking about infinitive, it may help you to, it may recall you that when we talk about infinitive, so you're talking about states, right? State, what you see in general, right? So it goes to this one. It will help you just a little bit, no? It trick that help you think that which one should be gerund, which one should be infinitive in general. Okay, I'll just give you some ideas now, but if you have any other methods that can help you retrieve, recall, and retain information that you have listened or seen, no? So you can let me know, now we can share together นะครับเมื่อเราพูดถึงนะเมื่อเราพูดถึงวิธีที่เราจำอะไรพวกนี้เข้ามาปุ๊บมันก็ต้องพูดถึงการกระทำแหละเนาะแต่การกระทำปุ๊บในภาษาอังกฤษก็จะมีการกระทำที่มันจะช่วยในการสื่อได้อีกนั่นเองในการที่เราจะช่วยสื่อออกมาว่าการกระทำที่เราทำตรงนั้นน่ะมันสื่อออกมาเป็นการกระทำที่เป็นแค่สภาพเฉยๆเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นสภาพที่เป็นเห็นมาหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าเห็นอะไรที่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาอะไรซึ่งหนูก็สามารถที่จะย้อนนึกถึงได้เนาะใช่ป่ะใช้สิ่งที่เราจำมาย้อนนึกไปได้ว่าโอเคถ้าเราเห็นหรือได้ยินเนาะได้ยินตรงนั้นมันก็จะช่วยทำให้เรา recall ได้ retrieve information ได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีแค่เสียงที่มันลงท้ายด้วย continuous เป็น ing เนาะหรือเป็นเสียงที่เป็นตัว verb ธรรมดานั่นเองนะครับมี to นู่นนั่นนี่อะไรเข้ามาอะไรแบบนี้เนาะแต่มันก็จะมีความหมายที่ต่างกันนิดนึงนะครับ so I can give you just that เนาะอันนี้ again นะ again I would say there is no way to do other than memorize and use them. Now it will help you to recall, retrieve, retain, all the things easier. นะครับอันนี้หนูก็จะรู้จักอยู่แล้วหรอเนาะครูมั่นใจว่าพวกหนูรู้จักอยู่แล้วก็คือ verb ที่เป็น gerund หรือเป็น infinitive นั่นเองนะครับมันไม่มีวิธีอื่นเลยนะเป็น action verb เนาะคือมันก็ต้องดูว่ามันเป็น action verb หรือเป็น stative verb อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงอันนี้ครูก็จะบอกวิธีที่ช่วยเรา retain ได้นิดนึงก็คือถ้าเป็น gerund หรือเป็น infinitive อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่มันจะไปเน้นที่เป็น verb ที่เป็น action verbs มากกว่านั่นเองครับแต่มันก็จะดู action verb ตัวเนี้ยมันก็จะดูว่ามันจะต่อยังไงมันไม่มีวิธีอะครับมันก็ต้องจำหมดเลยเนาะว่ากลุ่มนี้กลุ่มนั้นหนูว่าคุ้นกันอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คือแค่มา refresh ให้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าอันนี้มันใช้ได้ในลักษณะที่ว่ามันจะ relate กับ lesson ในส่วนที่ว่ามันเป็น verb ที่มันเอามาสื่อถึงการกระทำหรือ action ที่มันเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีเป็นการที่ไปเน้นนะเป็นการที่ไปเน้นนั่นเองเพราะว่าถ้าเราใช้ในส่วนที่เป็น infinitive หรือ ing เนี่ยมันจะมีไอเดียที่ต่างกันนิดนึงอันนี้มันเป็นแค่โครงสร้างของมันเนาะอย่างที่ถ้าอันนี้หนูก็ต้องจำไว้นิดนึงนะครับว่าแบบถ้ามันตามด้วย infinitive ก็จะมีกลุ่มอะไรบ้างซึ่งครูมั่นใจอยู่แล้วว่าหนูต้องผ่านตามมาก่อนอยู่แล้วในการที่เรียนภาษาอังกฤษมัธยมออกมาอยู่แล้วแหละว่าใช้อะไรยังไงนะครับซึ่งนั่นแหละครับ recall retrieve and reuse them นะครับ it will help you to become more familiar with its usage and can understand retrieve all the meanings and usage นะครับ more effectively นะครับแต่มันจะมีสิ่งที่อยากจะบอกไว้ตัวนี้แหละนะ
นะครับก็จะมีแค่เป็นกลุ่มที่มันเป็นใช้แล้วความหมายต่างออกไปแค่นั้นเองนะครับมันก็จะมีแค่พวก hate like dislike เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น verb preferences นะครับ verb preferences ก็คือมันจะบอกนะครับ verb or liking preference นะครับ preference หรือ liking เนี่ยมันให้เป็นแค่นิดเดียวเอง but in general don't worry about that when we are talking about conversation นะครับ when we are talking about like in general conversation there's no significant different when you want to express something นะครับก็คือไม่ต้องห่วงอันนี้แค่บอกไว้เฉยๆแค่นั้นเองมันแค่สื่อได้เวลาเขียนอะไรพวกนี้ครับเขียนหรือพูดที่เราต้องการจะเน้นจริงๆเนี่ยมันก็จะให้ความหมายที่มันแตกต่างกันจริงๆแต่คือแค่ว่าถ้าพูดในเซนส์จริงๆแล้วคือต่างเท่าไหร่หรอครับแค่เอาความหมายโดยรวมแค่นั้นเองเนาะแต่ก็จะบอกไว้ถ้าเป็นแบบพวก hate like love dislike เป็น verb of preferences เนี่ยถ้าตามด้วยอันนี้หนูก็คงรู้อยู่แล้วเนาะถ้าตามด้วย gerund นั่นเองนะครับมันจะ emphasize action in general but if you use infinitive นะครับ just to be specific นะครับ this one is quite substantial quite deviant นะครับคือมันจะแตกต่างมันอะไรพวกนี้นั่นเองแต่อันนี้ you talk about in general because it's just like continuous เนาะjust like you do it again and again and again and again something like that นะครับแล้วก็ถ้า chain of meaning หลักๆเลยมันจะมี verb ด้วยกัน 4-5 verb ด้วยกันนั่นเองที่เราจะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ forget remember เนี่ย if you use with gerund เนาะit gives you like about memory that in your brain that you can retrieve but if you use with infinitive it's important to do something นะครับ remember or forget เนี่ยนะครับมันจะให้ความหมายที่ต่างกันก็คือถ้าเป็น ing มันก็จะให้ลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับความจำทั่วๆไปเฉยๆแต่อันนี้มันจะเป็น substantial เป็น specific actions นะครับเนาะส่วนตัวนี้อันนี้มันไม่มีวิธีจะทำอย่างอื่นหรอกครับคือครูต้องอธิบายเป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วหนูก็เอาไปลองใช้กันดูคือเอาไป relate เนาะwhen you look at all the words here, if you want to memorize them, so I would say the easiest way you can relate, you can relate these words to your own memories, and make sense out of it. So it may help you to recall, retrieve, and retain. นะครับ them easier. Go on ที่เรารู้อยู่แล้วแล้ว go on ก็คือทำอะไรไปเลยนั่นเองเนาะbut if you go on ing เนาะ with gerund so continue action already in progress เนาะ just like continue เนาะ this one นะครับ but if you use with gerund so it's just like the change situation เป็น sequence นั่นเอง stop เนาะ stop we are talking about two different things เนาะ stop ถ้าเติม ing เลยก็คือแบบ recently the end but on the other hand talking about stop here you talk about like stop to do something because what นะครับ because of what เนาะอันนี้ก็คือแบบหนูก็ต้องให้เหตุผลเข้ามาเนาะ they stop to talk to each other or we stop to eat because the food เนาะ the food was run out อย่างเงี้ยครับเนาะอันนี้ก็จะแบบนี้แต่ mean ตัวนี้เราจะรู้อยู่แล้วเนาะ mean นะครับเป็น resolve action นั่นเองแต่ if mean ตัวนี้นะครับ mean ตัวนี้มันเป็น intention นั่นเองนะครับ I ก็อาจจะได้ยินบ่อยนะ I didn't mean to hurt you something like that เนาะหรือ you may have heard from the song เนาะ or seen in the movie I didn't mean to นะครับก็คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถไปใช้ได้ในส่วนนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวสุดท้าย the last one here นะครับ regret นะครับจริงๆมันมีเยอะไปกว่านี้อีกเนาะในบทนี้เขาก็ให้ตัวพวกนี้แหละที่มันเป็นแบบ word that reflect เนาะ reflect substantial action or memories นั่นเองเนาะนะครับ and regret เนาะ say sorry เนาะsorry something that you did เนาะก็จะใช้เป็น gerund นะครับแต่ถ้า
something that you are about to say that's like the you want to be formal นั่นเองเนาะก็จะใช้เป็น regret ที่ตามด้วยinfinitive นั่นเองโอเคนะครับ Am I throwing lots of information at you? Can you retain anything? Or does it help you? Does it remind you anything? Does it recall you anything? Does it serve as a refresher to help you feel refreshed from what you have learned in the past? อันนี้โอเคหนูเข้าใจไหมที่ครูพูดไปเข้าใจค่ะโอเคมีคำถามไหมเอ่ย Am I going too fast เพราะว่าอันนี้ครูว่ามันก็จะเป็นแบบจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนาะที่แบบมันแตะได้แหละมันไม่ต้องลงรายละเอียดดีเทลเยอะมากเพราะว่าครูคิดว่าพวกหนูก็คงรู้กันในส่วนนี้ครูแค่อยากจะแค่ refresh พวกหนูจะให้หนู recall ได้อะไรแบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็ we can talk about this we can talk about now we can start we can discuss further in details in each topic เนาะ that they present in the book now where we can talk more now that in next unit in next week อันนี้ครูก็แค่จะให้แบบเป็นภาพไปโดยรวมก่อนเนาะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในสัปดาห์หน้าอีกทีนึง because เนาะ as we know that next week we're gonna talk more about like we do more on activities and questions and discussions เนาะโอเคอันนี้ครูก็ให้เป็น general ideas ไปก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ core content just a little bit of that เนาะมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย Anyone? Anything? สัปดาห์หน้าเรียนที่ไหนหรอคะเรียนตอนนี้คือถ้าแน่ๆก็คือ conduct เป็นออนไลน์ไปก่อนเลยอะครับเพราะว่ามันก็ยังมี situation ที่มันยังแบบไม่น่าโอเคเท่าไหร่เนาะแต่หนูก็ยังเรียนออนไลน์กับวิชาอื่นอยู่ใช่ไหมครับใช่ค่ะโอเคเนาะก็ถือซะว่าเราก็เรียนออนไลน์กันไปยาวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงว่าเราจะพูดอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยครูจะค่อยบอกแล้วกันดีไหมโอเค What do you think? Are you good with that? โอเคค่ะโอเคนะครับมันก็ตามนี้แหละเนาะบอกว่ามันก็คลาสมันก็คงไม่อะไรไปขนาดนี้เนาะนะครับครูก็คงไม่ไปเร็วไปอะไรแบบนี้เนาะมีอะไรสงสัยก็บอกมาแล้วกันนะครับถามมาแล้วกันครูก็หวังว่าที่พูดไปก็คงแบบช่วยเสริมเติมไอ้นี่ได้อะไรแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมาดู activities อะไรกันเนาะว่าโอเคมีอะไรบ้างแบบนี้ก็ลองไปดูอ่านมาก่อนแล้วกันนะครับเนาะlet me be reminded that don't forget to do เนาะ don't forget to do the online self study เนาะ you can start doing it เนาะอาจารย์ครับครับไอ้ post quiz ที่แบบอาจารย์โพสทุกอาทิตย์นี่คือต้องทำด้วยใช่ไหมครับใช่ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ครูก็ดูพวก attendance ดู participation อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
อย่างนี้ทำย้อนหลังได้ไหมครับอาจารย์หรือว่าอาจารย์เช็คไปหมดแล้วครูก็เช็คตามเวลาก็คือมันก็จะมีตามเวลาที่ครูยังไม่ได้ปิดควิสอะไรพวกนี้หรอกครับ แต่ก็คือแบบก็ทำมาเถอะครับไม่มีปัญหาหรอกทำมาเถอะไม่มีปัญ โอ หา เค ครับ ขอบคุณครับ คะแนนวันนี้อาจารย์จะประกาศตอนไหนเหรอคะ ได้ครับเดี๋ยวครูจัดการเดี๋ยวขอครูไปคุยกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งก่อนด้วยเนาะเพราะเราสอน2 เซตใช่ป่ะรู้ว่าเพื่อนเราก็เรียนเซตหนึ่งด้วยเนาะใช่ไหมครับเดี๋ยวประกาศครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวขอครูตรวจความเรียบร้อยครับเดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยแล้วให้มันเรียบร้อยชัดเจนก็จะได้บอกแน่นอนครับไม่มีปัญหาครับมีข้อสงสัยอะไรถามอีกได้ครับมีไหมก็คงจะแปลกๆหน่อยนะรูปแบบใหม่ใช่ไหมเคยใช้กันไหมMicrosoft Teams คือจะย้ายมาใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับเพราะว่ามีปัญหากับ Google Meet นิดหน่อยเนาะก็คือเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับโอเคก็คือต่อไปใช้ลิงก์นี้เรียนเลยใช่ไหมคะแบบเข้าคลาส ใช่ครับเพราะว่าหนูจะเห็นที่ครูโพสต์ไว้แล้วเนาะใช่ไหมครูเปลี่ยนลิงก์แล้วจะใช้ลิงก์นี้เรียนไปเลยครับก็คือว่าเราก็จะมาเจอที่ใช้ตัวนี้เข้ามาแทนอีกตัวหนึ่งเนาะขอบคุณค่ะ ครับผม Are you hungry? Yes. Yeah, it's time, right? Okay. What you eat? Do you have any ideas recall from your past? Or what you gonna rediscover? I would say what you gonna rediscover in your refrigerator or in the kitchen. You may say like, yes, I'm gonna do some research, right? Do some research about food, okay? All right, นะครับ whatever you gonna eat, so I hope you enjoy นะ if you have anything just let me know นะ you know where to find me นะครับ anything at all นะ and if you want to know something more and if you think like you want something so just let me know and then I can just prepare something for you and then you can ask me as well นะ in class as well to see if I can implement or I can address your doubts or questions, okay? I'll try to address, I'll try to give you more as much as information as I can, no? If you think that I can be helpful to you, okay? Just let me know if you need anything, okay? And if you don't have anything further, so thank you very much, no? Thank you very much, and I'll see you again next week. Same time. Okay? Enjoy your lunch, everyone, and enjoy your afternoon, no? And the rest of the week. สวัสดีครับอาจารย์ Okay. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ